more? Mbuya more? Inche nkorokwa Momoima bw'Onyonka. OCS yaito Machogu, Egavana yane ya Gusii Mheshimiwa Simba, Egavana omogaka mosani one Nyaribo ere egavana ya Nyamira, Egavana yarenge Gusii Omweshimiwa James Ongwae, Omweshimiwa Timothy Bosire, ababunge baria mwachire amo ense Mong'ina Donya, Engoko yonsi narorire noere aa. Baba, Mrs Osiemo Junior, pole, I deliver my sympathies to you and my sincere condolences because your husband was a friend of mine. He used to call and tell me that he was trying to be like me. But God knows more. Mogaka Osiemo, makweri makoro. Korwa rimosocho maate ecounty ya Bosongo twakoretera amagombo omong'ina mosesenigwe. Timbwati mang'ana mange gokwana ekiagera igo ntagete kominyoka ng'ende Nairobi omaete Nairobi noo togokora oversight baria tore esenate. Eng'ana eyemo yokomogaka machogu abarai more aba abosii naende ng'okwana abo no somebody has spoken here. Sisi mimi ningependa kuuliza viongozi wote wale ambao mko hapa na kanisa yetu ya Katoliki, nimeona Father Mandere, Father wote wako hapa. Tafadhali tupendane, mugusii twanchane gose bono ee mwana omino takomorusia takomorusia manyinga Intwe nabana b'omong'ina okarokirwe ng'o? Mwanyagetinge. Intwe nabanto tware gwanchana, abagusii bare korwa bagenda abaari gusii noti Kitale, baeta abari bumomba, aba Nakuru, bagenda mpaka ase akorokwa Shimba Hills, bagora ebiginga, bakora ebiasara, chimatatu nintwe tokogendia, ebiasara nintwe togokora, Totanchaneti binto ebi mbigochi kogenderera gochia motwe. Naki nkobasororera ebiongosi tore igaa, chikura chikare 2027. Bono iga baria bachorire, tiga tobwaterane tokore egasi, abanainchi aba baraa egasi batagete bakore ki? Amang'ana ogwestontia, ogotenga, na ogokwana ebisongo ebinge 2026. Gose bono? So ningependa kusihi viongozi ndugu zangu hapa ambao tumefanya kazi na wao, pengine tunagombana na wao, lakini kama jamii ya Mkisii tukishika mkono na mzee Machogu, hawa viongozi wote mkae pamoja, tuende tuone mahali vitu ziko. Kama ni President Ruto tunaongea na yeye, si wale tuko ambao kwa ODM tunaongea na mzee Raila. Mkiona joto linawaka both sides, tunawaambia irang'ora tata mosambe nse gose bono omogaka Machogu omogusii nere ogatenenire gete gati. Bono iga naye tobwate aye omogaka torae mbuya mono Nyasae abasesenie igo mwarera omwana oyo buna ekingi igo mwamorera buna ekingi na inche kae koba mochiche iga. Erongori yane shilingi elfu hamsini. Thank you. Thank you komoranche motegerere. Motegerere omonyene bw'ense ng'aki agoteeba, atumia kogamba ayande. Hotuba ya Rais. Condolence message from His Excellency William Ruto.